Herkese selam. Ben bugün bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Ruby Happiness, kaydı pardon. Ruby Helps yani hepimizin bildiği Ruby kendi fikrini belirttiği için bir videoda ölümüne ve iğrenç şeylerle linçlendi. Ve ayrıca ben artık bunu savunması gereken biri olduğunu düşündüğüm için de ben tabii video yapma ihtiyacı hissettim kendimde. Ve ben şunu düşünüyorum ki insanlar ona haddi olmayan şeyler söylüyor. Buna herkes susuyor. Şaka mı yapıyorsunuz arkadaşlar yani? E, Kız resmen hiçbir şey demedi. Sadece kendi fikrince görücü usulünün daha iyi olduğunu ve sevgilinin ona göre saçma olduğunu söyledi. Ve gayet hani siz ne olduğunu zannediyorsunuz? Görücü usulünde hani babası onu parayla giriyor falan mı zannediyorsunuz? Yani görücü usulünde gayet biri birini görüyor. Sonra aile devreye giriyor. Sonra onlar konuşuyorlar. Birbirini severlerse evleniyorlar. Bu kadar basit. Ya siz neden bu kadar bunu alındınız anlamadım. Ayrıca şeyde de şey diyor vatan hainleri ve ne şeyler direkt idam ediliyor şeriatta. Keşke böyle olsaydı. Bak asla şeriat gelsin falan filan dememiş. Ama siz yine de Arap falan demişsiniz. Sırf şey olduğu için bir de hani çarşafıyla da dalga geçmişler. Yani sizin ay, ninja falan filan demişler. Yani arkadaşlar biz sizin şort giymenize karışıyor muyuz? Kusura bakmayın da sizin neyi batıyor yani? Giyim özgürlüğü falan filan diye dolanıyorsunuz etrafta. Ama kapalıların giyim özgürlüğüne hiç kimse umursamıyor. Siz şaka mısınız yani? Neyse çok da fazla uzun olmasın. Ben sadece savunmak için böyle kısa bir şey hazırlamak istiyordum. Bayağı uzun oldu. Ama kimse umursamıyor yani. Hala videolarına falan yorum yapan sıkı takipçileri var ama onlar bile buna ses çıkarmadılar. O kadar yani zaten olay linçleri falan Miana'ya e, Miana Eats son videosunda magazin videosunda bu konudan bahsetmişti. Oradan linklere bakabilirsiniz. Yani akıl olacak gibi değil. Neyse öpüyorum. Çok uzun oldu dediğim gibi. Görüşmek üzere.